Аҽазыҟаҵарақәа актәи ахәҭахьы иаҵанакуан амҩа-транспорттә хҭысаан ацхырааҩцәа рхымҩаԥгашьа аус адулареи амашәыр иақәшәаз автомашьына изҭымҵыз ауаҩы аблокада изаԥыхреи. Аблокада аԥыхра мҩаԥыргон агидравликатә мыруга абзоурала. Арыцҳара иақәшәаз ааха зауз автомашьына дҭыганы амедицинатә усбарҭахь ддәықәҵан. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵо ирласны амца зкуа аӡшьар зҭаз, амцабз зыкәшаны иҟаз амқьаҭ ашҟа ииасын. Амцабз арцәара мҩаԥысуан аҳаирмеханикатә шәаҟьа абзоурала, уи зыҭгара ауа акиба амызгәыҭ ала инарышьҭуан. Аҽазыҟаҵарақәа аҩбатәи рыхәҭа Очамчыра ақалақь амшынтә акваториа аҟны имҩаԥысуан. Алегенда инақәыршәаны аԥсыӡкыҩцәа зҭаз анышь ааҳәит. Аиқәырхаҩцәа арыцҳара иақәшәаз аӡы иҭыганы акатер ахыӷәрахьы ихаргалеит. Анаҩс аҟәара аҟынӡа инаганы ахәышәтәырҭахь идәықәырҵеит. Иара убри аамҭазы 16 еихагыла змоу ахыбраҟны амца акраӷәӷәа аҭыԥ шамаз азы адырра ҟаҵан. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда ишаҳәо ала, амца рхыкәшеит ахәбатәи аихагылаҟны иҟоу ауадақәа хԥа. Амцабз ауаа дәылнажьуамызт аҟынтә урҭ еиқәырхатәын. Уахь инеиз амцарцәаҩцәа аӡы анашьҭразы амагистралтә цәаҳәа ылыргеит. Иагьрылшеит иаарласны амцабз аҭыԥыркреи аԥыхреи. Амашәыр иақәшәаз аевакуациа рзун. Ахыбра агәаҭараан абжьбатәи аихагылаҟны аиқәырхаҩцәа дрыԥшааит ааха зауз ауаҩы. Уи асакаса данҵаны дымҩангатәын. Убри аҟынтә иӡбан ашахақәа рыхханы урҭ рыла ааха зауз илбаагара. Амедицинатә маҵзура аусзуҩцәа арыцҳара иақәшәаз дызқәыз асакаса ҵаҟа иаԥылеит, ахәышәтәырҭахь ддәықәырҵеит. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшо имҩаԥгаз ацәаҳәа ақәгылара аан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа иҳәеит аиҟәшақәа зегьы еиқәшәаны рус шынарыгӡаз. Имҩаԥгаз аусқәа иааизакны ахәшьара бзиа риҭеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Атәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳабы иажәақәа рыла, ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа акурорттә аамҭа зегьы аан имҩаԥыргалоит.